Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lilian, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita iti biyag. Bareng makaited iti inspirasyon kan adal kadag iti naayat adumdumngeg. Ulilaak iti ama, kan adu kami nga kakabsat, kat may papan iti daytoy ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lilian dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lilian, anak, husto dayta na panagay-ayayam yo. Oras anti panag-aawid. Sige, nanang. Ubing, alaan yung dagiti tsinelas yo, tagawid kayo matan, ha? Munante. Kasta ti mayat. No ibagada nga agawid kayo, agtungpal kayo adagos. Sige. Ala, anak ko, agpakada ka matan kadagiti kaayayam mo, tagawid tan. Nanang. O sige, agawid tayon. Inton bigat manan. Agay ayam tayo mat iti hide and seek. Sige. O sige nga, Rod. Bye-bye! Lilian, anak, agsingsingpot ka iti papanamuan. Ha? Papanak ka di, nanang. Ada umay mangalakan ka inton madamdama. Ikuyog da ka, tapno pagadalan da ka. Kan tapno maipaayan da ka iti nasaya at amasakbayam. Tsak kaya ti pumanaw ditoy. Awan ti kay ayam ko ijay. Antimmet laeng ti umay mangalakan ka, anak. Di da ka baybayan ijay. Ngam tsak kaya ti umadayo, nanang. Di kay kaya tapanawan. Anak ko. Apay nga ipadawat na. Di nakadi kay gayat. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Lagnagipom kumaka na yun dayta. Ngam apay nga rod nga ipadawat na. Saan ka nga ipadpadawat? Maawatan na kumaanak ko. Ikuyog na kaniikit mo. Tapno isuda timang paadalkan ka. Sana balit anaanos da. Di da ka baybayan. Kan maysa, sarungkaran kan tumatlaang ijay. Nanang! Basta kanayon mo kumalaglag anak. Patpatgan ka unay-unay. Lilian, anak, apay ngagsangsangit ka. Adda ka din nasakit kan ka? Awan, nanang Carmen. Apay nga rin ngagsangsangit ka. Pampanunutek ngamin ni nanang. Kandag iti kakapsat ko. Kailiw ko inan. Kasnamat dagiti kay ayam ko. Sana bale, anak ko. Agpasyar tayo to ijay ayandananang mo. Agpaiso, tatang usip. Wen, Lilian. Ala, di ka nagsangit, anak ko. Ingkakit makiay-ayaman kadagiti padam mong ubing di tarwar. Ay na anak ko, kasla ka ano lang ang idinagraduar ka iti elementarya. Ita, nagraduar ka manin iti sekundarya. Wan nga rod, nanang Carmen. Kablawan da ka, Lilian anak. May saka kadag iti nakaawat iti kangatuan a pamadaya ho. Agyaman na kada kayo, nanang Carmen, tatang Usep.
Kat gapuday ta iti kanayon apa ng tartarabay yu kanyak. Maragsakan kami, anak ko. Gaputaan mom ti dumngag kadag iti pamagbagamikan ka. Kat igagaad mo ti panagadal mo. Gaputaan mo kapag saya atak dagit ibagbagayo kanyak. Nanang Carmen, tatang Usep. Ala, ituloy mo, ti panagsingsingpet mo, anak. Ay na, balasang kanan ako. Kat amok amaawata mo ti amin. Nanang? Anak, kaguram ka din ni nanang mo a Marcela. Gapo iti panang ipaampun na kan ka. Saan? Nanang Carmen. Malidayanak laeng no pampanunutak nga impampundak. Ngam, amok nga da makagapo. No apay akas tat inaramid da. Kat da kami. Kagura na kami kadi. Gapo ta saan tayon asim marsarungkar ijay ayan nyo. Saan, Nanang Carmen? Gapo ta amok met ti sitwasyon tayo. Adayo ija ayan mi. Kat marigatan kayong agbiyahe. Agiaman ako unay, anak ko. Nanakaam kan man nakaawat ka unay. Nanang Carmen? Nasaya at met, tadi na kami kagura, anak ko. Ket tapno adda maawatam ti amin, daggam ti bagak. Wen, tatang Usep. Saan ko maakayat ni nanang mo a Marcela, ama isi nakakadakwada? Ngam da kami tinang pilit kan kuana nga alaan da ka. Gaputa makita mi amarigatan amang isakad iti panagbiagyo. Tawan lakit nga ruden ti amayo, kan adu kayo nga kakabsat. Gayem ko day di tatang mo. Isu nga amok ti kasasaad da. Isumot la mismo tinangis istorya kanyak, edi si bibiyag pailaan. Anarigat unay ti kasasaad da. Husto gayam ti atap ko. Aga po iti kinarigat. No apay nga impampun nak ti inak. Malidayanak man. Gaputadyak nakita ti panagbakat na. Kan ti panagdakkel dagiti kakabsat ko. Ngam, dayawak lata. Agyaman lata iti inak. Gaputa imbirok na ti pagsaya atak. Lilian, anak ko. Dakkel mo ti panagyaman ko kada kayo. Gaputa diyo imparik na kanyak nga ampunak laeng. Nudikat, imparik nayo akas lapudpudno nga anak dak. Ala, agsagana kayo nga ruden. Tagbiyahe tayo inton bigat. Sarungkaran tayo ti inam, Lilian. Nanang, tatang, nakasamsamok matan ti nakaipatakdaran ti sigod abalay mi. Wen nga rod, amangan mat no imakarda. Ne, adda sumungan. Agdamag tayo man kitdi. Mabalin ka diti agdamag? Ay, katuon ha. Anya ka di dayjay. Lilian? Siga ka di dayta? Wen, Arnel? Wen, siyak daytoy, Lilian. Kumusta kan? Kastoy, babaan iti asi ti Diyos. Nakagradwarak matan iti kolehyo. Aywan gayam, kadwak da Nanang Carmen kan tatang Usep. Isuda tinang padakkel kanyak. Agmano ak, nana, tata. Kasyan na ka ti Diyos, Barok. Ala, tapno makapagsasarita tayo ana imbag. Intayo ijay balay. Dandan hindi ka na ilasin itay, Arnel. Nagbakad mat ngaminan ti pamagim. Uray siyak nga rod, Lilian. Di ka matlan na ilasin adagos. Kasanumot ngamin. Timu daw ka. No awan ta siding mo, di ka na ilasin. Si ka talaga, Arnel. Nakagraduar ka matan? Wan, Lilian. Ururayak lang ti text da kanyak. Tamang rugi akon iti may sa commercial bank ijay laod. Kablaawan ka nga rod. Agyaman ak Imbag man ta nakapasyar kayo. Wan,
Tapasyar ko madananang. Ngam, naklaatak. Tanakasamsamak matan ti arubayan ti balay mi. Ha? Nay, apay. Di mo ka di pa'y nadamag? Ti anya? Nabayag da manaw dito'y lugar tayo. Anya? Adadamat iti naudi apan ang sarong karmi kadakwada. Idi nagturpusak iti elementarya. Wan. Ngam apaman a sinubli ti akin kukwa ti suksukayin da adaga. Imakardan iti pagyanan. Napananda nga rudan. Dayta ti jak amo, Lilian. Gaputa sipod idi. Awanan ti damag may maipapan kadakwada. Anya? Unay matan, tadida imbagbagan no sa dino tinapananda. Do kasta. Nabayag nga rudan nga awandad ito'y. Una na. Di da ka di imbagan no sa dino tinapananda, Barok. Saan, nana? Tasigun kan ni Nana Marcela, awan kano ti masnop apapananda idi. Eswati ko, nana, makaamula kano di tano sa dino ti pagturturungan da. Nakakaasi damhat. Uray kumano amu tayo ti ayanda. Tapno matulungan tayo ida. Lilian, anak ko. Nanang Carmen, Tatang Usep, saan arumbang agbayag tayo dito ay? Arnel, agyaman na kiti panang pasangbay mo kada kami. Awan anyaman na, Lilian. Sige, agpakada kami nga rudahan. Inton maminsan tumanan nga agsubli kami. Ape ka di akastaka, Lilian. Kasla, kanayon anaunag ti pampanunutem. May-mayeng ka. Edson. Ibagam ko mano apay akastaka. Masaksakita na tunggal makikita ka nakalidliday. Edson. Oh. Agsakit ka ten. Apay akastoy. Nagsisina kami kadananang. Itatasap sa pulak ida. Jagmat ida makita. Lilian. Umukuok ti saam amarikrik-nak. No pampanunutag ti itsura ti balay mi anakitak. Itinaudi nga isa sarong karmi ichay. Kunak no makitak ida. Tapno maip-up ti iliw ko kadakwada. Ngam saan matkayam. Maawatan ka, Lilian. Ngam pangasim ko man. Agbalin ka kumana, Tibkar. Di ka mapukawan ni tinamnama. Patsak, masarakam tumutlayda. Tatang Musip, pangaasim, tulungam tabagim. Di na kami kumapanawan. Nakapsutak una yan, anak ko. Jakon kabalan ti sakit amarikrik-nak. Tatang Usip. Sa nabale, nakita ko na natalgad ti kasasaad mo. Kan mayatan ti panggedam. Natalnan ti panunot ko amang panaw kada kayo. Saan? Di na kami panawan kanina ng Carmen. Anak ko, saan ko atanggal ti biyag ko? Isu apalubusan da ko man. Marikrigatan at matlangan. Lilian, nakaornong agmatan. Panagkunak, umdasan day apang rogyanta. Edson? Sapay la ko ma, tamayat kay ti bagak. Anya dayta? Agkalay sa ta ko man. Kaya't kumatinyag simpata. Tapno mang bukal tamatan iti bukod ta pamilya. Sige, mayatak iti dayta, Edson. Agin inayat tamot adwa. Iso nga awanan ti rason, tapno saan tapay lang agkalay sa. Oh, agyaman ako na Lilian. Intun pikat matlaang. Ikuyog kong dagiti dadakkel ko.
Tamakisarita kaming kininanang mo. Sige, Edson. Kasla, saan ka naragsak iti proposal ko, ha? Naragsakak, Edson. Malaglagip ko lang amin datatang usep. Ninanang ko a Marcela. Kan, dagiti kakabsat ko. Naragragsak ko mati pa nagkasarta, no addada. Nasaya at matanakiasawa kan, anak ko. Nanang? Nasaya at kunak. Tapno addanton kadkadwam kan katakunay-nay mo iti biyag. Wan, nanang. Tauray awanak taon. Addan ti asawam kan dagiti agbalintong anak yo akadkadwam. Saan kanton ngagmaymaysa? Nanang, di kay kumaagsaw iti kasta. Agbyag kayo pa iti napaot. Kas itin ako na ti amam. Di tay tenggal ti biyag tayo, anak ko. Anya man nga oras. Ipulang tayo, ti bulod tayo abiyag. Nangro na ita. Ta naka-wheelchairak laengen. Gapo iti pan naka-stroke ko. Amok day ta, Nanang Carmen. Agpapigsa kayo kit di. Tauray kastanti kasasaad yo. Saan anak sayan ti pamatig ko kada kayo. Agiaman akan ako. Gapu iti kasta unay apan ang ipatag mo kanya. Patpatgan kayo unay, Nanang Carmen. Iso adyak kayat amapukaw kayo iti biyag ko. Lalaki ta anak ta, bakit? Ay na, maragsakan aklaw na eh. Oray siyak. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Kastoy gayam tirik na ti maysa nga ina. Wan nga rod bakit? Ay na, nakatataer ta anak ta. Imalakan ka. Kan napintas kamot ngamin nga inana. Iso anataer ti anak ta. Ala, ingkakit di kitaan ti bills. Tano nalpas. Bayad amon, tapno makaawid tayon. O sige, panawan kayo pa nga dito bedyo, ha? Wan, tapno makaawid tayon. Ay na, maragsakan na kamangkit kita kada kayo iti anak mo, anak ko. Uray siyak, Nanang Carmen. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Talaga akas ti may nga ina, anak ko. Anak, ti ayan ti ragsak na. Wan nga rod, Nanang Carmen. Ti ina, kat ti pagsayaatan dagiti anak na ti pampanunutan na. Aramidan na amin nakabailan na para kadakwata. Ay, iyag mo man kit dito'y ti apo ko, kanak ko, tasaklutak. Saan kayo kadi amarigatan, Nanang Carmen? Saan? Kabailak pa'y laang matimangog pa iti apo. Nga oray addaak dito'y wheelchair. Napigsa pa'y ladag ito'y ima, kanak ko. Alang arod, Nanang. Saklutan niyo pa'y ni baby. Tainak isagana ti pangaldawan tayo. Apay ka di ngagluluha ka manan. Agtudtudo pa'y mat nga rod. Ada ka di saan anasayat na pasamak dito balay? Bayat ti kawan ko? Awan, lakay. Oh, apay nga rod nagsangsangit ka. Tunggal kasto yung amin nga agtudtudo. Malaglagip ko ti ina. Kandag iti kakapsat ko. Ha? Maipalagip kanyak ti kinaragsak mi idi. Ti panagtaray-taray mi iti arubayan. Nga oray napigsa ti tudo. Kat no nauma kamin, umunag kami iti balay mi akubo. Kat adda naling taasa ba? Kan napudot at tsaa nga insagana ni Nanang. Di mo nga minin panunutan dahi ta, bagat. Tapno saan ka manin nyagsangit? Diyak malapdan ti bagik, lakay.
Mailiwak ka dananang. Kan awan matanday di tatang usip. Iso akas tiuman ng tiriknak ita. Agam, sana bali, mapukaw tumot na dahi ti ang marikriknak. Patibkaram ko mati pakinagam mo, bagat. Panubok lang na ita. Patsyag, addan to tinasaya at agasat na gururay kan ka. Iso ana pasamag ti kastoy ti biyag mo. Sapay la ko mga rod, Edson. Tamakitak to dananang. Kandagiti kakabsat ko. Nabayagan na panawan tinaglabas ngem jaklata na sarakan dagiti kakabsat ko. Numaminsan makungkunak pa yan iti bagik nga amangan no saan kamin nga agkikita pa'y. Ngem kanayon nak nga andingayon ti asawak kan tinabangunak nga ina. Alakastan katagyaman na unay. To'y pagayam mo, Lilian. Lilian pagayam ko saan ka mapukawan itinamnama. Tapat check, masarakam to dagiti kakabsat mo iti na ituding apanawen. Basta saan ka mamingga amang sapol kadakwada. Bueno papagayam, kay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lilian adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami tingkay panang trabay na imbag nga oras kada kayo amin.